Selamat datai bala peninga ngagai ruai aku ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Nyadi diatu kitai deka nampung baru jerita Balang tu ke ujung ke agi. Awak enda masau jam dinga meh tampung tu. Udah bekau pemati Balang dalam taun 1866. Menyadi iya Ranggau lalu nirika serang ngelaban Rajah. Dalam taun 1868, Enjup tauka Ranggau tu tadi belabuh matak bala nirika kayau ngelaban Rajah ke alai iya nguta Nanga Bangkit Ketibas. Sekumbang ke ngelaban Rajah, Iya bisi empat kali kena serang bala Rajah ke dikumbai orang putih Katibas Expedition. Menyadi Minggat ke menama Enchana le parai lebuh nanahka Rajah Brooke ba siti ari Kayau Katibas lebuh perau pengayau sida belanggar enggau perau pengayau Embuas tauka Manggi ke benama Bung Ketam, Bung Tekam, sorry, di Ulu Tekalit Katibas dalam taun 1871. Enti pengingat ke ditampung seduai penulis tu iya nya Johnny Chuat enggau Nalong Buda, Nyengka enchana tu meh siku bujang berani tauka pengelima perang ari Batang Krian dulu menya ke diperansang bini iya lebih ari ke patut. Kenu ku jerita dalam taun nya enchana enggau bini iya bumai besai bendar tang enchana tu rindu agi ke pengawa ngayau ari ti ngereja pengawa umai. Ketegal nya, bini iya deka ringat-ringat laban ngira nadai orang enggau iya ngereja pengawa umai, laban enchana tu ga keran deka enggau bala rajah ngayau ngaluska menua. Sebedau sida nurun, bini iya lalu meri iya jaku munyi tu, Ti nuan keran agi deka enggau orang ngayau, ari ti ngintu umai. Nya alai nuan anang pulai ngapa enti pala munsuh ke ke ulih nuan enda dipenuhka langkau umai tuan nya. Enti nuan enda pulai mai antu pala ngemayuh nya, kain aku tu pasukka nuan. Ketegal ti kelalu pedis ati baka ke enda dipeguna bini agi, dia deh enchana tu lalu beamuk enggau nangka pementar eh, pemendar sereta enda menitika diri mati. Lebuh perau iya besatup enggau perau Bung Tekam enggau Embuas, Perau nya lalu dititi iya ari luan nyentuk ke kemudi. Empa pemendar sida bamuk, terabai enchana semina tinggal gelang aja. Meda sida sama enggai telih, dia Embuas lalu bulih runding deka nguji malu enchana enggau kayu sengkar tajuk Bung Tekam. Iya dipalu Embuas ngena kena batang idung ti ngujungka iya luput. Udah iya luput, iya lalu digiling sida ngena lantai perau lalu udah nya digayang sida Embuas ngena duku iya empu. Baka nya ko jerita pemati Enchana ke bensumbar Letan Pepulas Mas. Nyadi Embuas tu apai niang Pengulu Masam ke bejuluk Jalak Tegalan. Enjup keterubah diserang Rajah dalam taun 1868. Kedua kali iya diserang Rajah dalam bulan enam taun 1870. Ketiga kali Rajah nyerang iya dalam bulan tujuh taun 1871. Kepenudi Rajah nyerang iya dalam bulan 10 taun 1876. Enjup ke ngelaban Rajah tu tadi disaup bala kaban belayan iya ari ulu Batang Ai, Kanyau, Emperan enggau Lebuyan. Sekumbang tu Rajah bisi nyerang bala Enjup di Ulu Ai dua kali, iya nya dalam bulan 10 enggau bulan 12 taun 1875. ke dikumbai orang putih Ulu Ai Expedition. Udah Enjup Embuas ke tebilang enggau perau Bung Tekam enggau Ayum ke bensumar Rimau Badang badu bebunuh ngelaban Rajah. Menua Katibas ditutup Rajah sereta enda diasuh iya endur Iban diau. Laban takutka sida begempung baru ngelaban Rajah enggau bala Iban ari Batang Ai, Kanyau, Emperan enggau Lebuyan baka ke udah. Kenu ku jerita tuai, perau pengayau benama Bung Tekam enggau Embuas tu kelia digaga ari kayu tekam ke udah diambu balang di Penyangkai Piang, Ulu Bangkit. Iya nya ari ulu Lubok Bila Ujung, Ujang dalam Sungai Bangkit ke diatu. Badu bebunuh ngelaban Rajah kelia, perau Bung Tekam Embuas tu tenggelam nyadi ular nabau sereta ari nguan sereta agi nguan Batang Katibas datai ke sehari tu. Kenu ku jerita, perau pengayau Bung Tekam tu deka pansut baru enti sema menua Batang Katibas bisi kachau. Nyadi bala Iban ke empai tepantup ati bebunuh ngelaban raja lalu mudik ngulu Batang Rajang. Ke sekeda iya ke Yong, Cheremin, Bukit Batu enggau Bukit Salong di Mujong, Gat enggau pati-pati ai iya ke bukai di Batang Rajang enggau Batang Baleh. Bala ke ngelaban Rajah di Bukit Batu di Batak Merum, Ajut enggau Ayum ke bensumbar Rimau Badang, di Bukit Salong enggau Gat di Pata Lebun enggau Kumbong Apai Bakum. Dalam taun 1881, bala Rajah bisi ngayau dua kali ke Bukit Batu di ulu ke Minggat Apai Runai seduai Chulo Tarang Apai Dungkong. Rajah mega bisi ngayau ke Yong enggau Cheremin. dalam taun 1894, ke Bukit Salong dalam taun 1915, ke Gat dua kali dalam taun 1915 enggau taun 1919. Nyadi sekali, dalam bulan empat taun 1916, bala Iban ari Gat ti dibatak Tabor deka ngalahka bansa Rajang, Kejeman enggau Sekapan di ulu Batang Rajang. Tang sebedau sida nuntung di menua munsuh, sida iya lalu dialahka GM Gifford begulai enggau bala Sarawak Rangers, bala Laut enggau bansa Kayan ke chukup sikap ngena senapang. Sida betempuh di Pasir Nai ari ulu Wong Pelagos dalam Batang Rajang. Ke disebut perintah Rajah Brooke kelia Battle of Nanga Pila. Laban pasir ba Pasir Nai nya rebuh nangka punggung. Nya alai dipelabaka bisi 200 iku bala nembiak Tabor parai ditimbak bala Rajah. Nyengkaum Tabor empu ke parai ditimbak siku kaban Sarawak Rangers. Ke benama Impin. Ketegal sida enda sempat ngerarika diri ke dalam babas. Kenu ko cherita, tabur tu kebal sereta enda masuk peluru tang iya enda dapat lari laban patah pah ditimbak bala rajah. Taja iya nyau enda dapat ngelaban Impin, tang Impin balat bendar bakal dipantap tabur tu ba Bau. Tu kedua kali Iban mayuh bendar parai lebuh belaban enggau bala Rajah. Sepengudah bala Linggir Mali Lebu dialahka bala Rajah ba Perang Beting Maru dalam taun 1849. Asal tuai Iban Gat ke benama Tabor tu ari Batang Ai. Iya nya menyadi Pengulu Ramba anak Pengulu Ngelingkung di Batang Ai. Nya meh kebuah Iban ari Batang Ai mayuh nguang Iban ari Gat enggau Sut. ke ngelaban bala Rajah dalam taun 1919. Laban Iban Balih enggau Iban Batang Ai bela sama tampuk ukai orang bukai. Udah Iban Gat dialah ke bala Rajah ti batak Tuan Muda Bertram Brooke enggau GM Gifford di Bukit Tunggal dalam taun 1919, tuai-tuai Iban Gat ke ulih tangkap perintah baka sida Belikau, Gila, Kunjang enggau Unyat lalu diukum jil di Kuching, tang bisi mega sekeda bala sida kena buai perintah ke Batang Igan kena pegai menua Sibu ke diatu. Sekeda ke enda ulih ditangkap perintah lalu lari ke Batang Katibas, ti ngujungka perintah ngemendarka Batang Katibas alai Iban diau tauka pindah dikena mechahka bansa Iban enggaika begempung ngelaban perintah baka ke udah-udah. Laban sekumbang Bantin Ninjau Lelayang udah bebayak enggau perintah, Iban Batang Ai, Iban Katibas enggau Iban Balih nyau kurang beguang kin kitu besaut ngelaban Rajah. Pengachau pukas di menua Pegai Kapit ke diatu udah Rajah Brooke, Rajah Charles Vyner Brooke ngatur pengawa bebaik bebanchak babi. Ke diberi nama mega bepalit mata besapu mua ke pemadu besai ke digulu lebih ari 4000 iku tuai ari mayuh pupu raban bansa di Pasar Kapit kena ke 16 bulan 11 taun 1924. Ba pengerami tu mega Raja Charles Vyner Brooke nitah tauka nyiri Pengulu Koh nyadi Temenggung iya nya kepala bansa Iban di menua Sarawak. Gambar menyadi Balang ke benama Ranggau tu ti digaga ari engkeraju ke digambar ngena ngepan pekayan Iban sereta betungkatka sangkuh agi meruan bisi dipeda begulai enggau gambar akak iya Balang. Iya ke semina besirat sereta nangkin duku ilang ba tiang pengingat Rajah Charles Brooke di Pengkalan Batu. Kuching. Nyadi pengkalan batu tu ba Kuching iya ke seberai waterfront. Mister Ho Ah Chon dalam bup iya Kuching in Pictures taun 1840 ngagai 1960 udah saru tampung tauka salah tampung ngumbai gambar ranggau tu Gambar bansa Kayan, tang ke bendar nya meh gambar Ranggau menyadi Balang ke bensumbar Balai Nyabung. Diatu bala peninga kitai ngenang enggau ngelansa siku da agi ke diberi nama Ngumbang ke bensumbar Berauh Langit. Ngumbang ke besumbar berauh langit tu tuai ke beberita tau serang ari Batang Ai. Iya suah ngayau ngagai Kedempai Padong Kumang di Batang Kantu, Leban enggau Empenang di Batang Kapuas, ngalahka Memaluh di Bakul, Bukol, Lebuyan, ngayau Iban Pelasuk enggau Belai di Batang Skrang, betempuh enggau bala sida Juing di Sebeliau enggau Semanju ba Batang Lemanak, betempuh enggau bala Rajah di Tinting Pan, Bukit Seligi, Berinyih enggau Bekilong di Ulu Menyang, Batang Ai. Ba sekeda menua, agi bisi orang saru ngumbai Ngumbang Berauh Langit tu orang ti sama enggau Berauh Ngumbang. Seduai tu ukai orang ti sama. Penyaru ke pemadu besai sereta agi ditampung kitai Iban nyentuk ke sehari tu iya nya orang suah begulaika Berauh Ngumbang enggau Beti Laki Duri. Enti kitai macha bup ke lama-lama ti ditulis niang Mister Benedict Sandin ke nampung pengingat Iban di Batang Saribas, Berauh Ngumbang tu semampai dipegulaika sereta dikumbai sama enggau Beti anak Chundau seduai Beragai ke tebilang disebut orang Beti Laki Duri. Penatai Beti enggau Berauh Ngumbang terang bendar enda sama. Beti tu anak Chundau seduai Beragai, peturun Sera Guntin. Tang Berauh Ngumbang tu anak Beri Kumang seduai Lulong ari Panggau Libau ngagai Engga seduai Chala ke ditemu seduai iya maya beribun nubai di Wong Lubok Lesung, Ulu Merakai, Kalimantan Barat, Indonesia. Mayuh jerita tuai madahka Beti seduai Beroh Ngumbang tu sama tujuh kali bebini sereta tujuh kali balu. Jerita tu pan enda betul laban Beti semina tiga kali bebini lalu dua kali balu. Iya semina balu ke Remampak seduai Remias laban seduai tu sama dulu parai ari Beti. Beti sarak idup enggau duri ketegal ti enda tan ninga jaku pejah orang ti ngutuk iya ketegal ti jadi enggau duri ke betusu timpang. Sinu sarak nadai laya, Beti meri duri tanah sebidang ke dikumbai Tanjung Pengasih di Batang Skrang. Berauh ngumbang nyengka amat tujuh kali bebini sereta tujuh kali balu, laban sekumbang ke diau di Batang Merakai, Kalimantan Barat, Indonesia, Berauh ngumbang udah balu lima kali. Melunggang ke Sarawak, ke Sarawak kitu, iya jadi enggau Beredai, indu orang Batang Lemanak. Lebuh balu ke Beredai, Berauh ngumbang bisi mimpi diasuh Kumang ngiga sereta jadi enggau indu ke benama Riti. Indu nama Riti tu ditemu Berauh Ngumbang di Enteban, Batang Skrang. Iya nya anak Galau ke bejuluk Buau Nyada. Penyaru tu tadi lalu ditampung penulih bansa bukai. Ambi ke banding ba dalam bup Sereba Reti tauka Iban English Dictionary ti ditulis Mister Anthony Richards, Beti enggau Beroh Ngumbang tu agi dikumbai iya orang ti sama. Laban ba rambal ke 43 dalam bup nya iya bisi nulis munyi tu. Beti Berauh Ngumbang, an ancestral hero. He was found abandoned as a child. He had children in di Ulu Ai by Berdai, but finally married Riti in the Skrang. There we he saved her father's house from a band of raiders and for a long time successfully resisted the Brunei Malays. Dalam jaku Iban, genteran jaku nya tadi lebih kurang munyi tu. Beti Berauh Ngumbang tu siku raja berani ke mayuh peturun. Iya enda ditemu apai indai laban ditemu orang ba babas maya ti beribun nubai. Iya bisi anak di Batang Ai enggau indu ke benama Berdai sereta enggau bini-bini iya ke bukai. Tang ke penudi iya bebini jadi enggau Riti di Batang Skrang. Din iya nanka rumah entua iya ari ti dialahka munsuh sereta udah mujur bendar nagang pengerembai kuasa perintah Merum Brunei. Ba lambar ke 47, Mister Anthony Richards bisi nulis munyi tu. Beti An ancestor of families in the Undup, Skrang and Saribas, usually known as Berauh Ngumbang, and said to have come from the Kantu about 16 generations ago. The name may be borne by several, for some say that he was son-in-law to Jelian, and others that he was father-in-law to Jelian, because Jelian's wife, Tiong, was Beti's daughter. Dalam jaku Iban genteran nya tadi lebih kurang munyi tu. Beti tu. nurunka Iban di Batang Undup, Batang Skrang enggau Batang Saribas. Suah agi dikumbai orang Berauh Ngumbang. Iya dipelabaka datai ari menua Kantu, kira 16 serak tubuh ke udah. Nama iya tu engka suah diangkatka laban bisi orang ngumbai iya menantu Jelian, lalu bisi mega orang ngumbai iya entua Jelian. Laban bini Jelian ke benama Tiong endang anak siku tuai ke benama Beti. Iya ke bendar, Beti apai Tiong tu ukai Beti Beroh Ngumbang. Laban Beti apai Tiong ke bensumbar Merebai Panjai Kerekai nya tuai bansa Kantu ke megai menua Kantu di Batang Empanang, Batang Kantu, Batang Merakai enggau Batang Kedumpai di Kalimantan Barat, Indonesia ke diatu. Nampung jerita tuai ari Batang Skrang, Berauh Ngumbang enggau Beti tu ukai siku mensia ke sebaka. Beti anak Chundau seduai Beragai ke mega tebilang disebut orang Beti Laki Duri, ke bendar iya bensumbar Taja ngakak, taja ngelayang. Lalu ukai bensumbar berauh ngumbang tauka bujang berauh ngumbang baka ke udah ditulis niang Mister Benedict Sandin. YB Dato Sri Edmund Langgu anak Saga ke udah mansik jerita tu enggau silik mega nyukung pengingat sida ke tuai ari Batang Skrang. Agi nampung pengingat tuai ari Batang Skrang. Beti taja ngakak tajai ngelayang tu kala bebini jadi enggau duri, remampak enggau remias. Iya jadi enggau remampak laban dikena ngamatka semaya remampak tu ti madahka diri deka jadi enggau Sebarang orang ti ulih munuh tuai Begetan ke benama Apai Ginyum laban Apai Ginyum tu dulu mungkal nanjal bansa bansa mensia. Munuh Apai Remampak ke benama Nunung. Lebuh balu ka Remampak, Beti bebini baru jadi enggau Remias. Anak Umbong Dinggai tauka Manang Jegong ari Batang Skrang. Maya ke jadi enggau Remias tu, Beti endang udah tuai bendar kenu ku jerita, laban ngeli iya endang udah rarah magang. Taja pia, iya gayu amat laban Remias mega dulu parai ari iya. Beti taja ngakak tajai ngelayang tu. Siku tuga serang kitai Iban ke endang ada sereta mati tuai di Batang Skrang tu empu. Lebuh Gawai Ketunsung di Tembawai Ketunsung, Sungai Pelasuk, Batang Skrang kena pegai Engkelili, Lubok Antu, Sarawak ke diatu, Beti taja ngakak tajai ngelayang udah kena pilih bala indu antu ari Panggau Libau enggau Gelong nyadi tuai tuga serang bansa Iban di Batang Skrang, Batang Lemanak, Batang Ai enggau Batang Layar ari tuai-tuai ke sama bisi minta pilih rambau nya menya. Lalu Randai bini Meringai mega dipilih indu antu ari Panggau Libau enggau Gelong nyadi Kumang Pandai ti ngujungka Randai tu kelia tebilang disebut orang Randai Indu Pandai Batang Skrang. Penulis enggau pemansik jerita lama belabaka Randai tu idup urung taun 1750-an. Nyadi tuai tuga serang bansa Iban siku da ke benama Brauh Ngumbang nya engka anak antu beri Kumang seduai Lulong ngagai Engga seduai Chala. Laban penatai iya enda entu enda ditemu sida ke tuai. Ari indai iya Chala, Berauh Ngumbang tu peturun siku tuai ke beberita ari Batang Ketungau ke benama Garai. Garai tu gayu amat kenu ku jerita laban iya tulung antu gayu enggau bunsu Ketupung Labang. Garai tu anak antu Sapun Tebu Nempuah Bau Sinang, Bujang Sepasak Jalu Pematak Bala Nyerang. Garai bebini jadi enggau Dara Murai anak Bunsu Ketupung Labang ke benama Enting Naing. Bisi ga jerita madahka Enting Naing tu nama bukai Sengalang Burung sereta beranakka Gom. Gom bebini jadi enggau Serani Bunsu Tedung beranakka Tumbai. Jadi ke jadi enggau Imuk beranakka Langkup. Jadi enggau Nyala beranakka Empenit. Jadi enggau Demit beranakka Bujang Sepuntang Belang, Benang. Nyadi Bujang Sepuntang Benang tu apai Chala. Nitihka pansik seduai unggal Juni Chuat enggau Nalong Buda tu, Berauh Ngumbang tu engka bisi 3 ngagai 5 serak tubuh tuai ari Beti Laki Duri. Laban iya serebak tauka serambau enggau anak Sera Guntin empu ti benama Sera Kempat. Laban ba tubuh Sera Guntin enggau Sera Kempat tu meh bansa kitai Iban mayuh pindah ari Kalimantan, Indonesia ke Sarawak kitu. Beroh Ngumbang engka bisi 9 tauka 10 serak tubuh lebih tuai ari Ngumbang ke bensumbar Berauh Langit ke dalam jerita seduai tu. Bemalinka jalai tusut, Sera Guntin tu anak Mengin enggau Dara Tinchin Temaga, anak Sengalang Burung. Menggin tu anak Remi seduai Damu bebulu lubang idung, rukuk bejuluk Apuk Papung Engkiung, Antu Sapun Tebu Nempuah Bau Sinang, Bujang Sepasak Jalu Pematak Bala Nyerang. Sera Guntin bebini ke Seri Ngiang, beranak ke Sera Kempat bebini ke Ranjau, beranak ke Riduh belaki ke Bada, beranak ke Gupi belaki ke Gerasi Belang Pinggang, beranak ke Geraman bebini ke Tebari, beranak ke Chundau bebini ke Berangai, beranak ke Beti. Berauh Ngumbang dipelabaka idup serambau enggau Raja Brunei ke ngumbai diri Raja Merum, Brunei. Nitihka jerita tuai ari Brunei, Sultan Brunei keterubah ngena gelar Marhum iya nya Sultan Abdul Kahar, Sultan Brunei keenam ke merintah Brunei ari taun 19 eh salah 1524 ngagai taun 1530. Iya tebilang disebut orang Merhaum Keramat. Merhaum Keramat tu anak Sultan Bulkiah, Sultan Brunei kelima ti merintah Brunei ari taun 1485 ngagai taun 1524 lalu Sultan Brunei ke penudi ngelar ngena gelar Marhum tauka Merhum iya nya Sultan Omar Ali Saifuddin ke-1 ke tebilang disebut orang Merhum di Makam Besar. Iya tu Sultan Brunei ke-18 ke merintah Brunei ari taun 1740 ngagai taun 1795. Okey bala peninga, asai ku lengka aku ditu dulu Iban Pegai Raja Brooke ba tusun ke-11. Nganti kitai betemu baru ila dalam tampung iya ke tusun ke-12. Nyadi mupuk dulu aku. Bye.